пенгі күнді жұртас табыр қал шатқанда, үгірді керен кеде көп алзығылар керілшелер. Пілі салшатқан үгірін жылар, Прай на стандарттар қостыра Москвадаға сынықтығына ерті біскен учебниктарынаңына доғынырға керектар. Че аның алынанда полғана учебник бірде запонарыны қиыстырбен әкі академияда сынықтығы ертіргі керек. Учебниктар төрт экспертизі ертшелер. Пастағызы научный экспертизаны, икінжізі педагогический экспертизаны, үзінжізі общественный, төртінжізі этнокультурный пазы региональный экспертизаны. Учебниктарның научный экспертизаны Россия наука академиясы иртірше. Педагогический экспертизаны Россия үгірдік академиясы. Ол тоғыз текенемес, ол тоғызға ақшы берілші. Андық экспертизаны ертірге ойнемес. Амзан Россияның президенті Владимир Путин постілінің ер апарған ұлық шелінді танықтан. Экспертизаны ертірі оға ар ақшада сарынан паза учебниктеріні пүнгі на стандарттар хостыра темні палары оға сейді керектіңер. Аны көп республикалар ертпол бинжалар. Ше көп шоңық тілерінің арызында Хакасия, Саха-Якутия паза Татарстан республикаларының тене экспертизаны ертпар бұсқанын аданда оға поғдар қыстық болған істерге. Пүнгі азық шоқ тазығда піз тексі республиканы саблапшытқан пүзік семге көдір жатқан паза Пала же шоқ тоғыз апар шытқан учебниктерінің авторларынан шоқ алызырбыз. Қасына экспертиза зан маңнаныстығы ертірбізірінже 19 апарған паза Прай Пукирікті хайықта тұтқан Хакасияның үгірідік паза науқы министерствасы. Учебниктер сығарырынды, төстерінді полномочия пұлша. Ол полномочия хостыра ұлық тоғыз сыныпта пыстың апарылша. Үгірдік министерствінің специалистері Москва азар жүргенір, олар федеральный специалистердің тоғын ғынар, чөптескенір. Базы біздің үгірдік министерствізінің ұстық жызы ақшы сөйлейін, пөккен. Хакас республикның бюджетінің бұ керектерге прай 3 миллион шағын салковы берілген. Хакас книжный издатель ол учебниктердің правообладателі болша. Ол хоза экспертиза учебниктерді пирше. Аның пасхы федеральный перечінді издатсының ады кірпірген, имның андары кірер. Аның арты пүйінгі күнді, пүйінгі түсті законодательство сарының керек тізі көдірші. Хоза шоқтерға керек прай учебниктер Россияның үгірдік академиясының паза Россияның наука академиясының пасха региональный экспертизаны ерткенар. Ол үдік наука сарының паза общественный экспертиза болған. Наука сарының пыстыңы нема Хакасский научно-исследовательский институт пыстыңы андық нема учреждение анда экспертизы ерттірген пыстың учебниктер. А общественная организация ладан арасында болған общественная педагогическая организация Аманашвили школысының. И вот анды, аның ұстық жүзі Шуртина Татьяна Викторовнаның ұставында пар болған экспертиз учебников. И олар бізге андық экспертизы едерге полысқынар. Нина Антоновна Талмашова прай шүртозын учебниктер сығарар тоғыстан палқалыстыр салған. Үгірдік министерствазында үн специалист болып тоғын жатқанда ол көп тоғыс апарған. Сағымғы түсті ол Хакас книга издательствазының методизы болша. Шоқтерға керек бұл тоғысты амда бірде тоқтат пенжа. Олы қалғызым кіштерге сағышым ол авторларға, қазыларының мен пастам тоғынарға. Ол болған Елена Михайловна Сагалакова, ол болған Дмитрий Иванович Шанков, ол болған Любовь Герасина Чанкова, болған Риол түсті. Олар бізді шет арық авторларды аймақ басқа методистики пособиялар, алай дидактистики пособиялар едегі көніктергені. Амды вот шебірге азырашыл, вот біз мұнда отышытқан авторлар, я вот олардың школларында өгіріп, олардың қанда болып, біз педи учебниктер базарға шетпар қапыз. Хакас тілі әнеме учебниктердің ерші оқып барзы. Анда үдік постарының авторлары бар. Постарының авторлары үдік өнеме өнін
өнінді наукада паспалғалыстығыя, ол немі өнінді Хазны университеті дегі ученыйлар Лариса Ильинична Бадаева, Инга Людовича Кызласова, Марина Алексеевна Медведева бия. И дегі оға олуға алғыс кәне шетірге сақычын пістің үгірчілердің білесін көдіржің институтқа. Немеді, еңнен пастағызны авторларды үгірдерінді, вот олы институтта немі ол кафедрады, немі Мария Сергеевна Арчымаева курстара паршы. И вот он курсер, там, схара, писки, шесть, писки, шазара, авторские, а на нем чьи-то авторы, писоска с авторами, я курсер, и штергенер. И нем, ло институт, та черт, и керекс, на та, и мне постав, а да так пошел нем. И курсер, да пол, я, и олар писки по учебнику, да и дернде, нем, я тоже был ганул. Псты, хатер, да, казакул, за сценар, я, прев неделя, а да авторы, прямо лучше бить до того, но понимаю, прежде недели анда послаб с хайберечах с ними лерды, анда угроды барган на нагара, вот хада приде и до того на шахсе. И док по учебнике на хадах именно поставил за полган мандах сахс. Учебник на автор ладно карагера хадида ученый, хадида методист, хадида полагера кугрычелер. Я нагара угрычела до нершок парзе, постоянно угрычела выше квалификационной категории лагар, олар постоянно хаде, шибергашлар, где хадо учебник тарит паршелар. Ол Тюмереков Татьяна Тимофеевна, ол Карачакова Елена Григорьевна, ол Андешит угрыча Ирина Васильевна Едемешева, спарган угры немачуга герак авторлар. Посылга немене, где она нам дар учебника читри дернде, чуть азры кызы аралысшы. И ниндзя коллектив. Вот у города министерства за хакас книга издательства за анима институт анима грычила на полезненькую держим институт хакнияли хгу и прай вот прыге прыжит готово на пья без мне мандах олух тох сицелха на вскамин хайдар урчим ол анима пиди прыге и дерганима прыге кю дерганима ол уга мандах тузумны больше стопу уга махаши уга патриот схира авторлар постарно Хазықтарыны, бостарыны, шетір ұзубан қараларын, шетір ұнанман күндерін ғылар учебнеке пеш сағынар. Бұл учебниктерді авторлардың қыда тоғынып, аның істін көріп, қадық аның содержанесі болға керек. На федеральный хазны стандарттарға қадетейлерін аны көріп, детоқыз барғыз. 12 жылда біздің еңді бастағы 4 классаға учебниктер, анда едок авторларымындық түзімді оғам, чаяши авторлар учебнеке салғанларынды, біз сұсқанда олар еңді бастағызы, вот біздің қақасындық экспертиз алғамыз. Ше аның соның законодатель салыс барған, и бізге керек болған едерге учебник, андара электронный учебник Анна Зоевана Шохтери, она андара методический шептерий для керек болган. Үш комплект болган керек болган, ол учебник. И вот Анна, біз идерга маңнанғабыз, и өнінді Шохтери керек олу алғасы үгірді министерства, вот Ольга Васильевна, Нима Сұхтанда, Юлия Гавриловича Мина Сұхтанда, біздің пасықтың Сұхтанда ақшы тап олар иде, бізді табырық, Нима Шаяшы тұңышқының кізлерді табырық еттіріп, біз иде маңнанғабыз. Хакасиядағы книга сығаржан издательствының 19 республикадағы школаларға хакас тілінің учебниктеріні сығарары, аны хазна шахи хустрай челер, прай шаяш өмеді, хады бірге аймақ шаяш устар, авторлар издательствының тоғынжылары бір шөптік тоғынып, харап үнерті тоғыз апарғанар. Болғаны кізінің ұлы қозым еткенін алынжа танықтерға керек. Зоя Ивановна Султрекова хакас тілінің учебниктеріні редактировать болған. Бұл сынықтығын ештіпаларға ой болған, анда учебниктер прайсарына көрілтелер. Анда ана содержан ізленеміз, содержан ізліп науқы сарына, педагогика сарына көргенірі. Идек ол учебниктердің тасындағы көрімі шақсы келістірі еділіп боларға керек. Идек ол анандырағы керек бұл санитарный нормаларын сұрынтыстарына керексін Ол сарынан бұрай олар көдіріні қостырада, анда пиршіп барған болғанына классыға, келістіра қан неінде боларға керек, вес. Ол сарынан бұрай көрі келіскен едек, хакас книга издательствасының керексіні сер қостырып, біз пастағы күннің сығары ол керек үшәрер авторлардың коллективі түстерінің, өмені түстерінің сығары тоқса парылған.
редактировать бұларға, немесе нақтерға маға тұзы бұлшы пазы позымның бұл учебниктерді пас файғыз ғанын. Мен учебниктерді ғайбрезен дек автор бұлшы. Мен ол тоқсыға көніктіргін, ол тоқсыға тартығын пост тұзында мұның алындағы тұстырды. Елена Михайловна Сагалакова. Мен аға едек позымның алғызымды жетірігі сақыртым. Анығары ол тоқс, ол немелерді пасығында, едек маға саған бұл пазылғын учебниктерді, анды көніктірілерді, шақығыларды көрірге едек нема болсы. Пастағызын учебниктер темнелігін экспертизаға. Анын соның 13 жылды сентябрді қозы приказы қыпырғын. Ол учебниктерге қозы бұларға керек қайдейді, олардың қайды тоғын жан көздімдер, то есть методический пособилер. Идек қайдейді бұларға керек қозы тоғын жан мультимедийный материал. А мындам сұрық тұрсығын бізге, анын келтіліп сұқып, қайдық бұларға керек ол электронный нема пособие. Хайдық керек сыныстыр. Че пір керек сыныст прайзынға хайдық ұлпылыр керек, аңызы шоқ болған. Анын біз жарат салғыз. Пілтістік. Ол бұларға керек ол учебник программаға келістірі. Учебниктердің содержанезінға келістірі, я, неме бар. А станықтер керек олсарының, Хакас книг издательствізінің анын опыт пар учебниктер сығарығы пірлешіл сығар бенже, ненже еледі шылыр сығаршы, я, олардың пірпегінің басқа литература сығарыдан басқа учебниктер сығаршыз. А мында едек 2008 жылдан сығарып, біздің от электронный пособилер сығарығы көйінік спарух болған. Анығарын мінзі бізге оға тұзала болған. А біна приложение дәртемдеп жүткенде электронный. Анды едек өмеді үстерге керек болған. Тұз асқынаға арық алыпсығын. Анығарын мында табырық маңызықты өмені түстіп аларға керек болған. Мында едек ұлық алғыс болзын бұл айланған авторлар, бірдезі тоғыр болбан, тоғысқа шапсынғынар, тоғысқа шабы жатысқынар дерге жарер, ол тоғысты көдір балар үшін. Аныңар, мен сақытшым ол электронный біздің пособилер, неме шақсы келістірі болып барғанар. Литературданды чип темне папарған ол тоғыс Эльвира Валерьевна Султрикова. Өнінді ол немені. Анын қозы керек болған олғынырдың постарына пілістерін темнер ұмындайлар, сынықты жан. Амынсында біздің анда қозылып сұқынар өйгөретшелер анда Валентина Степановна Тиникова, Родион Прокопьевич Топоев, пазы Татьяна Федоровна Казанаева, үйдек наука тоғын жызы біздің Энина Семеновна Майнагашева. Тестерді темнеп сұқынар. Улғанырға постарын сынықты жаң ұңдайлар. Отанзы ұға чақсы, улған позының пілесін позы ол қығырған президентіне қостыра, или фольклор материалы қостыра, ол позының аны сынықты жаң ұңдайлар бар. Оланды күрші чек өмес пасқы болған біздің көмес сейдіг арық болған тергі шарер қажын тілдің темдеп жеткінді. Тілдің ең өнімінді авторлар бізге қозылғаныр. Кем Елена Григорьевна Карачакова, анын уже тоқыс опыт бар болған олсарының тоғынған, базы Ирина Васильевна Демешова. Мында нөнемезден сейдігісік сенестер болған. Бізге бұл авторлар постарынан аймақ басқы көніктірелер темнеп бергенір, бұлған темаға терге шарер ол учебнеке кірген. Че? Мында немені сейдігісік сенестер болып сұған. Өнінді мында апырарға керек тоқысты программистерге. Олғанға поз алынжа тоғынар тоқысты едер үшін, анда бұлғаны заданияға позының программызы керек болдыр. Аныңары мінзі бір зәрінің, а екінші зәрінің ауыл программистердің тіл, екі тілік неместері идек сейтік болған, сейтік сеніс. Мұнда болардың қосы теодырып, қайызы орты, қайызы анандырық сабы, аны олған, нема, штоп, ол тоқсы толдырған ол программына, бұл ол зәрінің. Болғанына кізі танық тергерк авторларда, ол программистерде, олардың ол тоқыстың қайды постарынан постузында еткендер. Ол программистер қайды танықтарын қара одырға келіскен оларға. Анығар оларға прайсынға бұл тоқыс еткен кіздерге олуғы алғызып шетірігі сақып жабыз. 14 жылды декабр айды алып барған учебниктерді федеральный перешенге керір моделерінен бірсе, ол нема, біз бастып темен бұлзовыз бұл мультимедийный қозы материалы, ана ол немелер қостыра, оңдайлар қостыра, ол учебниктің бірде басқалыл бен шытқан электронный вариант. То есть учебникті қайдығаны бүдізі, берілген содержанезі прай электронный учебник, электронный учебник та болырға керек. Но аға қозы мультимедийный материал тұзылан жаң.
Анагар улганнан познан хадив талап алжан мудей бария, хайда ул учебниктан, бул немач базылган учебниктан, алай бе электронный учебниктан тогындарган. Хакасиянын үгүрчилер пилизин тиличен институтын поликультурный үгүрдік кафедрасынын тоғынжыларынын тоғызын алынжа таныхтерға керек. Айтыс пілбинжеттен матырларынын санында пүн адерға керек Надежда Ананевна Мамышованны. Ол орыс паза хакас тілерінің методизы болып, 40 жылға шағын учебниктеріні сығарыр тоғызды түзімнік апаршы. Хайда қосы тоғыз апарырға келіскен үгүрчилерінін? Санданын жоқтызы. На учебниктер, хакас литературызынын, тілінін учебниктер, олар үгірдік методика комплексынын өйіні болшалыр. Хадит үшепсі біз, деме, түсте, өн түсте. Мен хакас тілі паза литература методизы болып, я үгірдшілерінің көңілерін сезініп, мында шақсы сөз жоқтыны бізіға сақычым, біздің өн кізлерге, өн организациялары, хайзылары Тимнепскінер мне мұндық олуқ тоқысты. Ең бастағазы ол біздің Хакасияның үгіреді министерствазы. Екіншізі аны толдырған коллектив ол Хакасияның книга издательствазы. Ол түсті болған Вера Варламовна Чизыбаева ұстық жезі. И үзінжізі ол авторский коллективтір. Мен араласығым литература учебниктерінде. И анды я аның стенде, как методист, методика аппаратын салыры, аны көрірі, пазы аны үзіріп, я үгірчілерге шетіріп берері, менің өн пөгінім болған. То есть аны методический аппараты. Пүнгі түсті, ұвғос керексіністері хостыра, пістің учебниктерді керектілші Асмоловтың көстен, технология смыслового чтения деп аталшалы. Анын андар мынды палгылысты. 5-9 кластардын учебниктеринде хакас литературасына методика аппаратында изерстере кластан класска. Тоонус барган чиберге биз азра аймак стратегиялар. Жерин идея Нина Антоновна Талмашова Югрыды министерствада тоқчат полс берген маға, оға жақсы маға Мария Петровнаға. Біз маңынғы сарбызыға 5-6 кластың методика шөктерін. А учебниктер еші полғылық болғандар федеральный сенділі. И вот аның сінді 5-6 кластың методика шөктерінді біз полғымны произведениені е, аймақ басқы ұвғостың палғылыстыры стратегиялардың біріктіргіз. И тоғынып салғыз. Налы Айлын келді біз Россия сенінді үрткен конференциядан. Аның андарым деманды қадетерге амда поғды арық көңінелдігізі біз. Анды өме жөргі біз шая шөме. И анды филология секциясында маға өліс түскен докладтың шоқ тұдырға. Докладтың шоқ тұтқы мен как раз бұл учебниктер хостыра. В госқа келістірі сығарып барған Хакасияның учебниктерінің хостыры. Өнінде литература учебниктерінің хостыры. И вот филологтар Тыва республикасының аны прайысты сеткіп, методика көстен тыңынып, хайдық стратегиялар тоғынылып барған, болғаны произведенияда алынжа стратегия. Олар бүдеденір, Сырырның хады, Хакасияның хады. Хады бірге профессионально сенде өрінші біз. Пістің қоншықтар алынында баршалыр. Отандық шақсы алғыс сөздірия кізіне көрледі, пөз екі қанаты кетшелер. Бұл Россия Федерациясының сенінге экспертизаға берілген өнеме учебниктерді, я мен Ленин адапшам Хакас литературызына, потому что аның сенде мен автор болшам. Олуғ-олуғ я тоқсты, сені же шоқ, балажа шоқ тоқсты, шип темнен составителдердің тоғызы. Ол Мария Петровна и Нина Семеновна. Яна андар олардың алынды біз, конечно, неме, олғылызы біз шетіршіміз, и методистер, и үгірчілер. Типографияның сінді типография тоғызшылары. Нина Антоновна,
Зои Ивановна. Ну, прайзанда Ольга Павловна, олардың туылғанарының, біз олу алғыс жетіше біз, я. Олары ғайде матып күстін, шайығы түсті, ізгіді-зігіді бен. Олары детемнен әр, я, конечно, алып тоғызы, алып тоғызы. Полгана учебник, полсон ол хакастеле, алайба литература учебниктері, олар амғы үгіретік стандарттары хостыра, наука пастыра кемнеліп, шүртісті тузап оларға керектар. Анаңар учебниктеріні сығарар, тоғызда арылшытқан. Ученайлар прайпу немелеріні санға алып, тоғын паршалар. Мария Петровна Баргаякова, педагогика наукаларының кандидаты, литература учебниктерін кемнер тоғызды отсазырашыл апарша. Шоқтырға керек Мария Петровна үгіреді база наука тілізіне ұлы қосым ічеткен ученый. Ол қайдағда ічеткен тоғызына оға нандырғылы қайша база күстінші прайсарының керін база толтыры едірге. Сырырның көрістерінің пұл... На учебниктерні сығарырынды сырырге ол тоқыста барырғы сейтік болған ма? Хайдық сәрінің сейдік сыныстар болған, база хайде апарылған бұ тоғыз? Учебниктерінді темнері, жылдың жылға апарылы жатқан тоғыз күннің күнге. Югіретшілерімдік тоқыста паршалар, методистер, институционайлар. Амды насықын учебниктер, олар мінсақчы, на үгірдігі жылына олған нарға үгірдшілерге ұлық сыйық болған тергешелер, ол учебниктер үйін төстік бұлшалар үгірдігді. Хадимында дектанықталған мұның алынды учебникті темнерінде үйінді бір алы екі күз арылысын. Амды түзім бұл шебірге бірінші мұң жылды. Нинди-нинди автор аралысы учебникті темнерінде. Халған жана учебникті темнерінде 6-7 автор аралысыған. Мен сақтшым ұлық алғызым шетірерге, үгіретшілерге, методистерге, но прайзына кем учебникті темнерінде аралысыған. Олардың сұлтанды бұл учебниктер сағымғы тұстың керексіністеріне нәнтішелер. Прайз әрінің үстінің, содержанезінің, тастының, олғанларға ұлығы. Болызық учебниктер шая шоңдайлығылар. Бұл учебник хостыры, но да үгіретші, болғанны хост президентен үгіретшісі, олған арнан қады өзіпшетсі, шая шы тоқыста бар болар. Болғанны үгіретші, боларға керек бұл учебник хостыры тұғынзы. Аймақ пілістік үгіретші. Ол пілерге керек орыс литературызын, басқа түркшінлерінің литератураларын, олардың палғалыстыры, хакас авторларының президентлерін терін көрірге, өзірірге. Үгіренділерге учебниктер мінсақчан полысшайлар позиционның кейбірлерін, пілерге, онды бұсқы, болғаны күнде, шүртісті, нанжыларының қады, олығыларының арызында пусты ептік дұдынарға. Прайсарының бұл хост президентлер, үгіретшелер олғанарыны. Анаңар үгіретші бұл учебниктерінің орты тұзылыңызы, оларға төстіңізі бұл учебниктерінің тұзызы амда болыр, түлге парыр. Чепілістік болған учебник ол қайдығыда жақсы болзы, ол тұстың соңына қалбыс үшін нажыл ұлша, қатып тоған ұлша, сағымғы керексіністер хостырым. Анаңар, мен сақчам, болған учебникті темерінде аралысқан үгіретшілер, оларымда долғанырдың надыбыспын, методистер, пазы науки сарының темнен бұл учебниктерінің, нені Семеновна Майнагаша, біз екелің темне біз, болғанны кізі позын қозымын еткен болар. Болғанны автор позының көрізін четірген, шаяшы сағызын өйдек четірген учебникті. Амды тізін үгіретшілерге, пазы үгірінділерге қалша бұл учебнике түстін, постың шоғынына, постың тіліне, тексі культурызына, қынырға үгірдірге. Мұнды мен сақычан бұл учебниктердің тұзызы боларға керек. Бұл сығарылып барған учебниктер, я пүнгі күннің керексіністері қостыра яулар бұрай темінел барғанары. Сірірге үліс түскен Мария Петровна, ерткен тұста я бұл... Совет ұзын алыпс, паза пүнгі күндегі ол нашыл алып барған бұл үрткін тұстағы учебниктер, паза пүнгі нашылы сағар алып барған учебниктер, олар тың пасқал алшалар ба?
Мен сақчам учебниктер иледі басқа олшалар. Оларна аспазда тұсындағы көрімі оға іпті, сүрлі тергішерер, өңнер оларның оға шар хостары. Мұның алындағы учебниктер 8-10-шыларды, 7-10-шыларды сұхын, бірлей өнік бұл жаңы. Тасында классы басылпырған, чылы басылпырған, хакас литературызы, анда хостарда шоқ болған өнінді. А содержанияызын көрзетізім, мұнды әдек алызығылар көп. Или де произведения Алспандер, Лорха Халханнер, Хачнух и Гриншилер, программа Кирс Парнхостре. Чемонды, он хай Хайлендерлше, ол произведения Пюнга, чудесно положено. Хайдер Тузалше, Кабяков, Чухтара, Алеба Коков, Пасхалар, Нанда, произведения. И Гринджи, и Гринчином Полузином, Плиргетерек, Иркин, Стара, Шонну, Чудесно, Киберлерни, Хадип Сулерну, Лорлира Киркс. Ага, көп қайық етілші. Өнітінің дұқсырғылар бар, шайша тоқсыздар көріліп барған. Оларға болсыз электронный приложение, анды бұл тоқсыз ұзары болсыз. Аның армесақ үшін бұл учебниктер нағыл ұлып барғанлар, наумдайның тоғын ұлып барғанлар. Че ергі учебниктер кедек түстініп, түлдің түлге барша ол учебниктер. Ол өн керексіністер. Чейлер тергешерер, че амғы учебниктер олар на керексіністерге өндіні түршелер. Пойырткін тұстарды пререкелерлі автор болып, я учебниктеріні сығар тұр жаңынар өмеді, сағымғы тұсты алтылар шетелер кізі. Ол өте алтылар шетелер кізі өменің сығар шытқан учебник ті ойбы темініп сығарып зырға, лайбы пірекілі кізі сығар шатса. Мен сақчам ол ерткін жыларды, 1906-1910 Анды шыстыстың базы үгірдігінің керексіністері олық сенді болған болар, шетчен болар пірлі автор. Көзімге алызу атан үхедің Алақтаева пір учебникті темінен, аның темінен үдегі Агния Викторовна Астанаева, Уляни Кечіні Кербежекова, пірлі авторлар бұлжан пір учебниктің. Чанды да литература пістің амғы тұстың тегнестерзі салы мүндіғ. Пасхох сенді болған тергешері, тілі дек пасқа сенді болған. Пасхох анда пегіндер тұрғызыл жан, өнінде тұрғызыл жан болар пегіндер хос прайзені пілергі, андағы үгірдігілі. Амғы түсі түзін практиксы сәрінің күзіні пайдырғы, сағызын алғадырғы темініп шыткен учебниктер керек. Аннаңар бұл учебниктерінің темінерінде нинжин жаптыр арылысы. Болған автор, мен сақчам, ол осынанды антық, ол пай пілістік үзі, аймақ пілістік. Кемді шының культурызына көп тартылша кейбірлеріні терін пілше, пілергі күстінші. Кемді пасқа литератураларының балғысты түйтші. Кемді тілге, хоз тілге көп қайық етші. Болғанды күзі позын хозы мінетші. Аның соның учебник педетиксі өнінді черновой вариант ерпісі темініл бірзі. Аның адар күршебіз издательство тоғын жылары, Нина Семеновна Менегашевна қаты біз көркіміз тексі учебникті темнерінді. Хайды сұруға асқыны қайық еділген, аны хозынды танықта біз, аны хайпре түзедігілер едірге келсісен, де учебникті шақсы темнер. Үшін. Қайдағда пөзік пілістік ұчылнай болзын, я бүде ол болғыны кізі учебникті пас болбас, я темні болбас, сығар болбас. Мария Петровна, сырырның кем үгірітченер болған, кем сырырны пастан по учебниктерні темнер тоғызда? 8-10 жылыр пастыл шыққанды, мені бүде учебникі тоғызына тартқаннар тергешері, Елена Михайловна Сагалакова. Ол анды да үгірекшілер білізін келішін институтті антық тоқс апарған. Ол көп шөптер бержен. Мен ділінмес ол прай авторларын үгірекшен шейті. Үгірекшілерін авторларын ол еде қығырып, үнітін курстар естіріп үгірекшен. Көп болызығы перген Дмитрий Ванченков. Біз анның қады. Алып ол менің қады тергешерді. Методика көзділерін сағарпыз Онын бір кластарға 90-шыларды болған ол. Көп болыздық берген Любовь Герасниченкова, ол анды да ақықас тілін литературызын үгірдерін қолды түтчен тергешеріндің методист болған. Нанында басқалар шоқ терға керек Уляни Кечіні Кербежековіні,
ол опытты үгіретші болған, үгіретші ученый, книгалар, учебниктер шығарған автор. Біз анның қады шығарғыз 4-8 класстарға учебникті болған 1988 жылды. Шетемді лекті ұқсаның алынды еледі барғана сұхын пастағы учебник Ульяна Кичтің қады темен 1988 жылды. Анның соның учебниктері дек сұхын. Көп болызығы берген дек Анна Герасимовна Козласова. Ол ұлық класстарға учебниктеріне темені жан. Тексті Хакасиядағы литератураны үгірінерінде ол ұлық өзім еткен. Анның шөптерін қажында мен дек сұнға алайжан болғым. Анада басқаларын адерға шәрелші мұнда мен празына дабысын. Болғын үгірінші терге шәрел болызық кесе. Үгірінші практик. Болғынны празденіні урокты қайды үгірінерге керек. Ерткен жылды қайды үгірін ғана, пүрге жылды аны пасоқындың үгірінерге керек. Үгірінші аны пілше. Анаңар болғын үгірінші олардың уроктарын додырға келсін маға көп антық практически шөптер бержем. Учебникті сығарарында, учебникті темнерінде, неме қайық айландырға. Анаңар мен праздына сақытша малғыз шетірерге, практик үгірінчілерге, ученыйларға, өсағым құтысты учебникті темніп шеткен авторларға. Бұға ұлық тоқыс, күзі қарағына көрін мен шеткен тоқыс бар пастапетіл шандық тоқсаның соның ол шарқы сықсы, анды дейде праздына тергешерер керек бұл бірші. Мария Петровна пай опыты ғүгірінші үдек үгірінчілерін учебниктер сығарар тоғысты араластыршы. Сағам аның қолында литература учебниктерін базарында араласшы шит ученый Нина Семеновна Майнагашева. Төлер палғылызы ұзыры тылшытқыны тың үріндірші. Учебниктер пісін хакас тілінің біза литературын учебниктерін үргі учебниктерді маға көрелі қажында қыны болжан. Ходи учебник темнел шеткен мен пілбен дұрғым я. Ана пісін үгірічілер пілізін телішчен институты авторлар курс азылғында біз андары пасын сал үш жыл курстарға жүргіпс, анда сертификатор алғыпс я, анда пастықлы көндікіпс, көргіпс, ходи учебниктер етілші я. Мұның алдында сұқын учебниктердің чақсы сәреларын көргілі, балы піске бірай шоқтығыланыр. Базы шоқтырға керек, бұл учебниктерді темнерді сынанда, бұл шаяшы өмеді мен пастықлары сұқын. Мария Петровна Баргаякова ұлы пілізін, мен сақшым маға шеттір, қадеді көндіктірген учебниктер темнерінді. Сынанда наука тоғызы ол учебник пазырының саңай пасқа тоғысы. Жемінді наука білізі оға керіктілші. Онында учебник пазыры қынғы пазы оға нандырғылығы тоғысы. Біз учебник темнепшетсі сақынчыпс, бұл пістің палаларыпстың таңдағы күні, пістің хакас тілінің таңдағы күні. Анаңары біз хакас литературызның учебниктерін темнепшеткенде, аны істінің пай болзынды. Көргіпсе. Базы шоқтері керек хакас тілі пазы литературының учебниктері, олардың пазы пасқа тұзызы бар. Пісің пүнгі күнді пісің хакас балыр, екі тілік балыр. Пүнгі күнді бірай шир үстіндің ер, кіздің ер, наукадың ер информацияны орыс тілінің алшалар. Хакас тілі пазы литература учебниктері ол телекайдың ер, кіздің ер, бірай науканы қалғынжы білістерінің хакас тілінің бірші. Хакас тілі учебниктерін көрізіпс, ол хакас тілінің теориясын ала үгіртшен учебниктерін емесе. Ненже падешанда, хозымнар қайда, немедір оланды шоқтығып, еділіс анаңандары. Біз көршіпс, көздімге алзы, 6 класстың хакас тілінің учебнигін алзыпс, ол асылша мұндық теманың. Хакас тілі, хакас республикасының хазына тілі. Андық шартық баршая. Палын нахарағына тастылшы, ол көрші, ол бір шоқтығыды ұлық информация берілші. Базы, анда мұндағы оңдығылыр, немедір ол шир су, түрен тіл аны берілші. Анаңар мен сақшым, хакас тілі, базы хакас литературызның учебниктері, пісің палырының бұс пілініздің күйдірірді, ол учебниктің қадетушелер қайығы артықтыр.
Аннар без учебников хмры дорога, пай дорога кустунга все. Писан литература нам хайдар пингу кунге шитре шилфорган на наука сари нам прай сахстер нам дары кирсалар гасаган гос. Писан палдар пингу кунде ну ширстунам писан тиксе Россия нам пасла республикаларна тинге хала фарзнарья. Ол информация на прай пустили на алзнар. Ше пілкісі пісан хакас литература учебниктерінде ол пірілгіні сті, произведениялар, литература тоқстар ол бірай хакас писателерніе. Базы пасқы пісан туған шонырының тоқстарын хакас тіліне тілбістені, хакас тілінің е. Базы шоқтерға керек пісан пінгі күнді школларды үгірін жылдар историяны, физика, химияны орыс тілінің үгірін жылдар е. Ол хакас литература за хакас тілі учебниктерді пасқа-пасқа текстер бүршілшелер. Өнінді хакас тілі учебниктерінді. Ол пасқа-пасқа кізінің қаде жоқтеге пүнгі шидгілерінінгер на сақыстыр. Анды көріпістер газеталардың тілбістен текстер бар. Хакас жерінің ағылығын ең жақсы текстері алғы керілбірген. Анаңар әпістің палдырының сақыстары пост тілінің пайызын. Біздің олғыныр пост тілінің сағын білзінір. Ол олсарының учебниктер, мен сағыншым, тұрстығылыр. Анаңар біз аңызына сақсырып, еді бүдіргіпсі учебниктер дейе. Базы жоқтерға керек, біздің учебниктер хакас тілі, базы литературызы, біздің үгірін жілерінде үгірідірге керектер, үгірітшілерімі сақыншым, сынанда екі тілінің сағын бас бол жатқан, хиғыр бол жатқан, базы поссағызын алғыт бол жатқан кізілер болзынар. Шоқтерға керек бүнгі күнді сынанда школы учебниктеріне ұлығы пөгінір тұрғысылы учебниктер базар алында. Ол федеральный хазына үгірілік стандарттарына нандырғылы болар керектер, тұрсығы болар керектер. Біз поссарынан көршіпіз бүн біздің хакас республикасының таңдағы күніне біздің үшеткен түйеліпіз аңызына тұрсығы болзынар, біздің шонға тұрсығы болзынар. Анаңар анды сақыс парухия. Анаңар пүнгі күнді біздің үгірін жілдер болзынар прайс арина сақын болшытқын, пүгін постарын қалында тұрқыс жетқын, базы қаде жоқтері керек прай шүрісіні тені қалы парызынар қадемен жоқтам. Анаңар учебник базыры сынанда қынық, сейтік женандырылығы тоқыс. Анаңар мен сақшы біздің авторлар өмізі қадеді тектің нанемес мүнже кізі біздің шилыс бар. Сынанда үгірітшілдір, методистер, наука сарының тоқыт жатқан кіздер пір өменің тоғынған жоқтері керек біз сынанда пір тынысының шүртабыс бұл учебник Болғынның на позының үйін тоғызы бар, е? Мұнда. А біз 90-ды издательствады 11 жас, 12 жас қараға шитара одыр, қаде жоқ деген күлкі қатқының, қады сақсары үстің үліс бедейе, бірерді сарыс, еде тоғынғы біз. Мен сақшым, болғынның кізі бұл учебниктерге позының көңінін салған, позының ненінде бар пілізін, Хадимария Петровның жоқта не пілізін салған. Анаңары бізді ұлғыларып, Нина Антоновны, Надежда Ананиевны, Мария Петровна бізді үгіріткен еріне мен оға үртшім. Мария Петровна менің студент жылдың алы үгіртшім бөлші. Анаңары мен аңызына ұламуқ арлып көршем е. Анаңары учебниктер темнерінді хакас книга издательства за по үмінні шип, шаяшы үмінні шип, түсті пар бұдырғынар. Тынығы күнерінді, тоқ сонды, тоқстыр иділгінар. Сынағында прайзына келіскен хадетушелер по сақыстың тоқын жатқан теория сарына материал тіліп керіргі. Литература тоқыстарын кер, тіл учебниктерін басқанарға алынжа текстер, полғыны темаға келістері, текста бір ол үдік сетіхе тоқыс. Аңызына күф тұспарысшы. Базы мен сағынғынды бұл учебниктердің біз, ицылған учебниктердің бір шыл пісің үгірін жілдір үгірін салдылыр. Анаңары мен сақытшым піске де авторларға да үгірін жілдірінің үгірін жілдірінің сақыстарын білергі шапсық болыр жық.
них полурга тогнорга я, шапсах полурга тогнорга по учебникам. Мислашим надежда на нем на школар дан собре полвозов тучатан кизан зан пришеволар я ходи палапшалар писам учебникам не я, а тангары мандан мандары, шохтира кирак чкамун онушулде. Мен оны шылдан сығары, мында үзірік барша. Хайды бісін тексі Россияда пір историяна, пір учебник едерге литературының андығық прай школа тосқан жылғын пасаға классын, пір едіні учебник темірінің ер сұрғы барша, орыс литературызының ар. Аныңары бісін хакас литературызының, мен сақычам бісін андығы тоқ сетілче көмесістің, аныңары мұның-мұндар бізсан пегін түрші 10-11 классларға хакас литературызның учебниктер, тұрсыстық учебниктер, темнефсаларға я. Пазда шоқтерға керексінанда учебник пазылған ол хайхыстық тұқыс. Аныңызы оға шапсыча, кізіні таршча. Мария Петровна ұшта жоқтан ол пірлі айға шилы сфидевскен тұқыс немес, ол күнін-күнге етілшеткен тұқыс. Біз наука сарының наука статьялар, монографиялар, теменевшісі, писателердің шаячызын көршетсіпсе, біздің сақыз, мен амқаттып көршем яңызын бұл учебниксе парыр, бұл шарабыз, бұл парыр, бұл шарабыз, ол материал, еде күнін-күнге шилча. Пазы қайталды шақсы сақыстыр түрезі, аны сақшызын пысын паларға жетір көрірге. Учебниктер пас жатқанды, менің мұндағы қомзын түреп орғын, қайды да келіп жүрі, мен Антоновныға, түшім қомзын мардым учебниктер түйініп, қайды олшызын түш. Амен түшім пысын палылар, көрі тағы школы дүгірінчілдір, мен түшім учебник пас жым, менің палым түшім, бұл учебниктен үйгірінміз, аңызына дем қомзын жым. Сағынғанды сынафта бісін ғорықтағы балдыр, ғорықтай көріншіткен школыларды бұл үйін программаға басылып орған учебниктер, аныңары ол балдыр аны қайсыры барыс жылдар. Үйін программаға басылып орған базы бұл тіліні ұйын білшеткен өгірінчілерге ше, ол тоқ салын жапарылшы, я? Программа етіліп орған ол тоже қазына, федеральный қазына стандарттары түстедіп, хакас тілінің пазы литературның программасы. Ишек дегерік по учебниктер бісін етіліп орған баста линияға. Ол адалша хакас тілін шақсы білшеткен олғынарға етілген е. А пар икенче линия ол адалша хакас тілін ұйын білшеткен олғынарға үдек алынжы авторский коллектив тоқытшалар. Енді бастағы сығарылған 2008 жылда сығарған учебниктер парохтар. Ше олар үдек нашылаларлар. Бұны етіпсіпс авторский коллективтер тоқытшалар нашылап шалар. Олар икенче линияны ол үдек тоқыс анда парқышы. Но не мы еще хотели сказать, чем писал по учебнику Данира. Вот федеральная экспертиза Ифтерерде, анда паслах, кирек завершенная линия учебников. Вот андах не мы орстена шохта за ди адальше. А писал на педипльшевс, постара тох класс хашитере, пр система да, пр курсте, пр не мы стандарт архостер, кюрлган хостер, ик парган учебник теркирек пулган. А он жила пасаға класс немес, алынжылы тоқыс класс немес, а системада берілген учебниктер. Аныңар бұл бірғын пісің еде пропис тоқыс классға, бір түрт классға жетірі, ол системада берілген учебниктер. Тілдің базы литературдың. Вот ол немі сұруға. Екі дізі, вот Нина Семеновна хада орта шоқты дая. Үгірітшілер хайы бұл учебниктің тоғындарын, Надежда Наник емес шоқты дая. Мен едік, Харын Ольга Васильевна Дамажакова мені үгірдің министерствының сарының март айды асығыс аймағындар школылар зарчыргынар. Хадип бістің учебниктер хостыра үгірдшілер тоқытшылар. Бұ учебниктер ечеткенде біз Лариса Ильиншының хады екі күн асығысты семинар ештіргіп сүгірдшілердің. Хайдық жетпістер бар бістің учебниктерді. Хайдық немі хозырға керіп. Иташтыптағы, и пейдегі үгірдшілердің шоқа парған. И біз олардың сұрыныстарын хайбіре немеді кергіпс, хайбіре немеді шараспапс біз. И амды учебник сықпырғанда үдек барғапс қайды олар тоқытшалар бүйін. Бүйін жапар учебник, электрон учебниктер қайды тоқытшалар, паза методичкалар, и паза кемнер қайды тоқытшалар, кемнер немедір ол сынықтығылық бұл пособиялар ем. И сынапта біз 8 школда болғапс, 8 школда, 10 школларда болғапс, прай школларда, прайлы болған олғанның бар ол учебник, олар ол учебниктен тоқытшалар. Ше үгіретшалар бүйінгі күнді аймық басқа. Үгіретші қадайды, үгіретші чаяш үгіретші. Ол чаяш үгіретші бұл учебниктерді қайдық неметір кітапенже, қайдық урокта рештірбенже. И мұнда біздің хакас тілі учебниктер, литератур
трудедок, не мы поим, хотя учебники параграфа, хост параган диск, и у диск-то пар хозе тохунчик материал, ходилар ано тохунчилар, тохунчилар болаш, але чохва, снапта тохунчилар, но про у школ да хайда чаящий врачи, у про комплекс шахса тохунчи. И хайде устах пастах школанын, базы игрыча шаящий немес ползая улпрай комплекс тоғын менше. Хайде да игрыча учебниктегіні тоғын чая, а хайде да иле да шерді, почти көпте школы да прай комплекс тоғын чая. Анын арапыстың өн бүгін, бүйінгі күнді авторский коллективтің, немі институттың, игрычалардың пілізін көдіржің институттың прай бүгін игрычаларге пазоқ шитыра шоқтап берерге. А ол немейділер анда да хажын школының ұстық паста, аны позы сеткіп, көріп, сезініп, аны бірге апарзы. Педи көргенде біз программада ол прай ипти пасылғып саны хагидыға керек. Прай терминеріні шақсы хакасынға немет сылғып сия. И вот аны завучтарға, директорларға шитырғы керек. И анзы ол муниципальный онимы ұстық пастағыларының методистерінің тоғызы мен сағыншым. И пазы мұнда немі қозырға шоқты сағыншым. Бізің олық тоғыз барған терминологический комиссияда. Терминологическая комиссия пстынгоним ханим института хакнияли да стезеге института я хакасин стезеге института тестель барган ол кому писили ахта шылдыр сартох мерше и пра на терминдер хайзлар пскирге в учебниктерге пис постап анда шептескепс андага комиссия дан вот энде и кому писилде пис учебниктерге хакасин учебниктерге киргэс ним хакас терминерн вот мынганда болган сущ Действительный, амды уладалыс. У меня амды облаган глагол, амды ол немем. Иделес. Болган манда шоқтағы е, предложение. И вот амхади ол кир барган. Ол он жил азыра, шықтап сағын учебниктен. Амды учебниктен ол прайпар. Анар терминологический комиссияның немі шарайды керек болған, и анды уға шақсы тоғыз пістің қанды барған. Көріңер, на немі керек, шызың қадеді шөптіз болығы керек. Вот литературдың сарқы сөз керек барған. Ол Нина Семеновна піске андық комиссияда шарайтқып сия. Ол болған немі сюжет е. Жанр сюжет е. Амды на сөз керек барған. Көл. Я көл. Сөз е. Немі, ол немі дарландығам, кем Галин Григорьевна кеше. Оды. Вот көріңер, қайдықты терминдер кішесі пісіделі керіспендеріс, аны үзіріп алшығыз. Анығары паучебнікті дейчеткін өмірлер, аймақ басқа комиссиялар да қайдады шоның шептөз вейчеткіні олуға шықсы и прайзы қадеті бірге піске болысқынар. Ага, улуг алгыз, ол терминологическая комиссия, ну, что парган, анда да Сунчагашев район Дмитриевич, анда нема Ирина Максимовна парша, анда Чебачакова, и вот иди хакнияли на ученыйларнага, улуг алгыз идук. Сағымға түсті, по, на технологиялар шүштісті, біздің пекорнық бар бізді, я, біз шүштісті бізді по сотовый телефонар, я, компьютер, планшетер, шоқ бірде көрбенде біз. А, бізде сон зарпыл бар біз біз, я, по сағарат барған учебниктер, хадеді тозынға пас бар біздерлер. По уақыты сұруқ, біз бізде сақтшамыз. Кенді, книга, аға ұлығылыз, аға хынары, сағымға түсті, я, Басқа да источниктер болзы, электронные гинделер, электронные источниктер болзы. Но ең бастағы орынды тұрға керек олғынырдың ханызы, парсызы, базы терін балғалызы, тірі учебниктан. Учебник ол, олың әлімне мұдағы немене мәсінзі продукт. А ол біріктірілген, салып барған интеллектуальный күз. А, наука тоғыншылардың. Методистердің, практиктердің. Анығар ол тірігінемі. И мұнды я балырны қатабуқ учебнеке қындырыры, көніктіріры, балғалыстырырға я. Біз мне мұнды ол сұрудан айғыз шабыз. Нуғадыңар, или Россия Федерациясында қығырғышылар компетенциясы 5-9 класстағы өрінжелердің аринже түспірған. Но мен мұнда түстіншем Пирлс, Пиза, Телекедегі істезігілерге. Илі икінші орын Россия Федерациядағы балыр, алшалыр, немі қығырғышылардың компетенциясы хостыры. Хазин ол бүйінгі күнді алқыпырған, үспірған. А мұндық я жоқ деген керек мен мұндық немі санарды. Бастағы түртінші класстағы өрінжелер.
Россия Федерация сіндегі балдардың я. Олар телек істезгілер хостыры көзчілер үзінжі орын. То есть біз неме көшеміз? Бастығылы кластарды үйгіретчілер, айғызшалар, аймақ басқа техникалардан қығыршан. 5-9 кластар ол ұспаршыша. Үйгіретші өнетін ана айғыз пенже. Анағандар я тиндетін, кенегетін балы ырып отырша. Пюнгі күнді методологтардың, литературный үгірдігдің методологтардың ол оға ақырсым сұру. Хайда айландыр балаға. И олар пешелі пір шөп. Ол шөптің я өні электронные книгалар, электронные пособиялар, аймақ басқа болыға керек. Ин өн полсшылар уроктарды, литература уроктарынды. Анаңандар... Не мы как методист чили я мы мы хны мы чё-то переги не мы сахчем. Югречилер аймах тарда я сагдрчалер и суропчедер. Надежда Нанина. Электронное пособие освоил венчес. Книга лердан тохчилер я электронным вот электронное пособие. И вот она гандар мне притяне книга тем нас парганы. Ага. Хостера полозыға электронный пособиялар, дидактика пособиялар темеш біргені, ол ұзық күз. Міне мандай я электронный пайы я пазы ергі хади книга пайы, книга культуразы біріктірілгені. Пістің хакас тілінің пазы литературазының үгірединді вот ол іптік біріктірілгені. Алай мен де шоқ түйшіксім я гармонична. Анамандар я неме отурбаса керек. Хаканс литературазы уроктарында югренчилер постарнахы неме хайын, пазы хынызын шитербеске керектер. Но пасхадаш олар бар. Пасхадаш олар. Аналар пюн я уға терін палғылысты. Нен Антонна Методискезе он издательство. Анар оланы сесінче. Югренчилерді я югренчиларға керек. И пазы хайди дерге олар... Пілі палыға керек, постарына сип палыға керектер, я, на технологияларды. Ергі оңдайдың пюнгі урок тестерге шарабыз. Эвгос нөйме керексіпше, поларға керек дейтерінісіне подход. То есть, палы, полғына палы, прай класс, олар пілісті тілерге керектер, постары табырға керектер. Аныңар аймақ басқа флеш мобтыр, клубтыр. Хости барботрага керек, литература ханыз и так далее. И вот ол технологиялар я полсшалар пілісті пазы книгаға ханызды үзірбеске. А вы путиран сұру саған бұдысты. Пүйін научебнетер сығынын ол пөзік профессиональный өрінсі үгірекшілерге. Икіндезі, ол пөзік профессиональный поғдесін. Ол профессиональный син. И анаңдар хакасия я, мне мында методология сарина, методика сарина, практика сарина, мне мында халықтың пашыпқаны я. Пістің мені көрізімді Россияның тене пашыпқаны дып. Пүйін керешелерге шарер. Хакас тілінің базы литературны өгіретшелері. Ескен жылды на учебетір алғаны ол олу профессиональный өрініс болшы. А пістің учебнетер пастағызынны я алпалдылар федеральный гриф. Анағар ола мох мне мэнді пістің профессиональный поғдархызы біз, өрінізі біз, базы шөпсін четкені біз я, пістің көрлі де үгірекшілердің тоғызынды, олардың тұтыншытқын қылығынды, пазы тоқысты шаячы ондайдың, пөстің пөстуына күстін жеткені учебниктің сұхынның палғалыстық тұпсақшым. Мұнды икіншілес шоғыл. Сағымғы да түсті матырларымыз по тоқысты бірде тоқтат пен ұзыратшалар. Бүйткі күнде учебник тоғызы тоқтабенже. 10-11 пазы 11 кластарының учебниктерін хостыры тоғыз парша. Үгірді пазы наука министерства да, министерства зында тоғынжың өме төстелген. Ол өме да өм сұрығылар, ең керек сұрығылар өзірілчелер. Пегін түрші екінші линияны үчірмектерінің төстерінді
тіл білменшіткін әліуен пілшіткін олғанарға. Хакас Республикадың үгірдік базанаука министерсінің адының прай авторларға олуғ алғыз шитіршебіз, олуғ пустарының күстерін еді күп салғынының үшін, хара күнірті тоғының үшін ол учебниктер қайда түзімні пошалық. Мұнда оға түзімнің, оға мен сағыншым керек шоқ бар деп бүйін е. Ше, бұ шоқ ақосы менімі шоқ жеге сағыншым е. Бұ, біз қайда көп семинарлар іштірсіғіміз. Бұт Нина Семеновна алынжып семинарлар іштірген Мария Петровна. Надежда Нани, біз Лари Кембзо Ивана немелер е. И нема, ол, біз құлтыр шайғызын лагер зерде шүргіміз. Анда лагерде өгірішілі Даскиск район. Шық берген піске пие таштықтағылар, и анды олық семинарды сіргіп саныңар, шықтос барша, учебниктер кіршелер, и мен сағыншым олуға шықсы, и форумды үдік шоқа парғып сырия, и болғымна кізе хакас, нема кізе чоқ жай керек бен, пістің хакастың үгірет жан учебниктер бар. И анығандары бұл Ленина тозыға, мен бұқа өмменнен сұраншам, 10-11 кластағы немі учебниктеріні қақас тілінің, база литературының, на ФГОС хостыры бұл келшеткін жылда едірге керексіпсіз. Хас қолыңар, и мен сағыншым алғы сырарге е, а немі өгірдік министерсіпске, мен сағыншым мұның мұндары ақша жақтан болысы тұрыр е, ақша бір тұрыр біздің учебниктеріні мұның оқ көп сығарарғы е. Пүнгі азық шоқтызықта араласқан прайшоны біздің бұғдар қыстары болшатқан матырлар бізға, базы учебниктеріне сығарарында араласқан болғыны қызе ұлық алғызы біз жетірше біз. Білістер шоласы жатқан шаяшы тоғыстары, базы шаяшы шейдігілері, мұның мандар бөзіклі бал алзына. Басқа шонға көздің болып, хакасия бізді өтеклі тексі саблап тұрзынар.